Pini Ladak Panyan Hirhiri Area Baptist Fellowship Ningkan si mate ningkan esek pen Yesus Kristo na bangso pirte kewang kedun pen alang lining arong la pen ningkang sam pen anong kethe dung pen ali ahira sang pen atoya ni pen la pen aklimang far pen Jerusalem along kilut la bangso ni Ladak nilitum Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Area si Celang Pet Pen nilitum Kedam Jia Pan Kachisik Pon La Pen Ajiding Gloi Pen Akaching Wai Pen Pini Kipi Pleng Jia Pan nilitum Non Kebar Jia Pan Ceng Pon Tang Lo La Se Ahin Matpe Amonduli Tin Pen Kebang Pastor Dikon la pen aparta में निमाली की जा la pen youth की जा la pen aparta aklimang par saru sarhang kado kawe pe purun po purun kado ya tumpen an ditum sing room pet si labang so a program mate aja imek kipichun dia phan si ditum sisik kon tanglo la silabang solong nanga cirap dun la pen nanga citodun la mondoli pastor atum mata dikon atum la pen department atum sitame nangga cerap dun apo selang tumpan an sitame akero bipon rapet la sila sondak thak kiwang ji akai la pen poran sitame itum ke klem ki pichun bon bom thek ji arnom si tumpan japon ko la pen labang so pir the tha Yesu Kristo ning kan thong gebra ke thong kidu la ke alang lining arong ke pijut siani pule pudet sita tingno nelo Pima pini ke arang lining arong pen Jerusalem kilut arnilo lasi da pini an ke bipling long pot akero pilu la hemphu ni tum la thang da kali apar da thang da kali sita me nang ki jadun pen ni tum ke bipling long la pen la hen ni tum ke chera pe to long pot nang pan kero pilu la hemphu non ke ni tum dak pen dam tuji ka pregedim ni sinang la hatro long ke pu son dak mo ke mang dim an ni tum dam po la pen dam tu pen ni tum ko pu thot dak wang chu pan nang pan akero kar chu tu ji pan ka ji sig long nang ahirjume nang do din tha la pen ni tum ke damun long e bihek la pen saru la pen aklemang par ka to ko bedu sitame nang je pa hemphu dun tha me sen pen nang ni to pan e pe jadun ra ako pu thot dak ke wang chu pen nang pan ako kero la pen kar chu me kipe do thu along anta nang chi adun tha la hemphu ni tum dak dam ji le ti motor gari ke we ka tum la pen ke che tha ba tum an sitame isi pet pen ningarong ni kang sam pen ang ke le pen puthot ni tum nang pan ke ro kar chu along ke che tong thu je pan nang ahirjume do tha
Lip. Oi, Lip.